Timor-Leste, kafé barak mak tuan ona. Nune'e, labele fó produtividade di'ak, no mós vulneravel tebes ba peste no moras atu ataka. Ida-ne'e bele hamenus produsaun kafé, no afeta mós ba rendimentu kafekultores nian. Tanba, maioria kafekultores depende ba to'os kafé ne'ebé sira iha. Atu bele hasa'e produsaun kafé hodi apoiu ekonomia lokál, métodu hodi hasa'e produtividade kafé mak halo reabilitasaun ba ita-nia to'os kafé, inklui jestaun to'os kafé, no mós kontinua hadi'a kondisaun rai nian iha to'os laran. Hanesan ida uluk ne'e ita ku'u kafé to'os boot ne'e bele hotu mós, sei la hetan 200, hetan 400, mas agora ne'e hetan 800 sa'e 1000 ba. Ida naruk ne'e tanba ita kolleita ne'e tarde tebetebes, no susar tebetebes para ita atu kolleita. La fó benefísiu di'ak ba ita. Benefísiu la di'ak ne'e mak ida ita bele hetan dezastremente ita tun husi kafé. Ne'ebé ha'u sente ida ita poda kafé, ita tesi kafé ne'e oportunidade tebetebes ba ami, bele ajuda hela netik ita-nia to'os-na'in sira, ida ne'ebé idade liu bele kolleita kafé ne'ebé fasil. Poda do café ou tesi kafé ne'e primeira operasaun mak importante iha kafé. Se agrikultór la komprende, la tuir tesi kafé tinan ba tinan, rendimentu labele sai ho di'ak. Primeiru pasu mak ita tenke halo, ita tenke tesi husi kraik. Altura mais ou menus hanesan ne'e. Portantu, ida-ne'e, iha ne'e mak ita tesi, que é para depois Sanak foun bele hasai. Ita iha ferramenta ka materiál rua. Se nia boot liu ita tenke uza sensór. Se simples, ita uza kador. I depois forma atu tesi tenke halo miring ka lolong para pelo udan mai, udan mai labele hela. Udan mai, nia tenke udan tenke monu ba rai, labele hela iha ai nia lolong. Se depois bele mosu moras ou dodok, no kafé labele moris. Entaun ita pelumenus ba arábika rua de'it, másimu rua de'it. Ne'ebé mak joven, ne'ebé mak pelumenus ita konsidera grosu, no kain forte, di'ak, ida-ne'e mak ita husi. Ku'u kafé tenke ser fasil, tenke ser lalais. Ne'e, hanesan ne'e, ne'e fasil atu ku'u kafé iha ne'e ita haree, ne'e lalais. Bele ku'u ho fasilidade i lalika hasai to'o leten. Sasán primeiru mak ita tenke halo, ita tenke kontrola aas. Ita hakarak kafé, ita hakarak mais ou menus hanesan iha ne'e. Metros 2. Ida-ne'e hanesan. Sasán primeiru mak ita tenke halo, ita tenke tesi tutun. Oinsá ita halo, ita tesi miring. Quer dizer, sanak ne'e tesi hamutuk ho tutun. Ita haree iha kafé arábika ou robusta, kuandu ida ne'ebé moris husi ita-nia kalelen no hamriik loos, ne'e signifika ita la fó produsaun, no mós nia bele na'ok ka aproveita hahán ne'ebé mak iha rai. I mós ida-ne'e, se por ezemplu ita hakarak, se ita haree produsaun la iha, entaun ita mós bele tesi uitoan. Atu estimula sanak foun hanesan ita dehan. Ha'u observa nia benefísiu ne'e mak hanesan kafé ne'e hahú sei kuda foun, husik naruk hela. Ne'e primeiru loos ne'e nia fó rezultadu ne'e sei di'ak. Ne'e aas. Maibé kleur-kleur ba kafé ne'e tuan ona. Ne'e kuandu nia musan komesa la bokar ona. Entaun nia produsaun ne'e menus, tun fali ona. Depois ne'e mak, tanba ne'e mak ha'u deside tesi. Tesi ha'u koko uluk. Kafé kala hun 11 hanesan ne'e, ha'u haree rezultadu di'ak, nia fuan bokar hanesan ne'e, ba barak. Tinan-tinan mós la menus. Tanba ne'e mak ha'u deside tesi, agora ne'e ida be rezultadu di'ak liu mak ida tesi ne'e. Ida be uluk ne'e lae, komparasaun ho ida uluk ne'e ida ne'e liu. Ida ne'e mak liu fali, ida uluk. Hanesan uluk kafé seidauk tesi ne'e, ami ku'u hanesan karón ida ka rua. Kafé tesi fali ne'e ami sente hanesan barak uitoan. Antes tesi ne'e ne'e, osan ne'e kafé to'o sira-ne'e hotu, ku'u ba dala ruma maka 400, 500 de'it. Maibé ha'u kompara ho ida tesi ne'e ne'e, agora ne'e sai to'o 800 resin ona. Husu ba maluk to'os-na'in sira labele ta'uk atu tesi kafé. Tanba kafé ida tesi ne'e hetan benefísiu ne'ebé di'ak, fó fuan barak ba ita to'os-na'in sira. Hanesan kafé ita hadi'a ne'e fó duni benefísiu ba ita, ita tenke ser to'os-na'in ne'e hadi'a duni kafé ne'e aban-bainrua hodi fó benefísiu, fó ba ita-nia moris naruk ne'e. Ita tesi kafé selu rezultadu ne'ebé di'ak. Tanba ita haree de'it hanesan tinan ne'e, por ezemplu, tinan ne'e, kafé nia produsaun ne'e menus loos, husi fatin-fatin hotu-hotu. Maibé kafé ne'ebé maka ita tesi ka halo reabilitasaun, ita pangkas ne'e ne'e, kafé ne'e la menus. Nia nafatin, nia nafatin produsaun hanesan ne'e. Tanba ne'e maka husu nafatin ba to'os-na'in sira, karik sira maka hakarak tenke tesi ba oin. Ha'u kontente ho ida fora kafé ne'e.